Ningthau Yaimatonggi macha ahalgi kanglupsingduna launaringi matamda khanghodana thongdu hangdorakhi. Makhoi mayam noklaga leirambadu chap lepi. Aduga hanglakliba thongjau adom tamna mityeng thamlaklammi. Makhoina thongjaududa munna tumina yengi. Matungda ngasai nurabina pirakhiba tenyayuibadu pairaga ningthaudu makhoigi mamangda mathanta thauna phana kanasu yauda lepnaga leibadu ure. Masida yeknabasingdu khajiktangdi khautak sai. Amadi Nuralebaki ningthauna pairiba tendu asamba ten natte haibasi hek uba matamda khangi. Maramaduna makhoi khajiktangdi khautak charibani. Masidagidi Nuralebaki ningthaudu mamitta imuk ngangna aduki matik sauna tenduna makhoida lantaba horakhi. Ningthau Yaimatonggi macha ahaldu ngakpana loire. Punsida asumna thokani haibasu khaludabani. Adubu upai leite. Mahak Nuralebakta adumak thawai thaba takre. Asomdana kamdauri Ningthau Yaimatonggi machanupa atonbadu mayamba Nuralebakki lanmisingi makhutta takre haina manai amana tambadagi pausi tare. Pau tomliba lanmisina masadu yamna kina thak nikna tamme. Manahoi pungo Nuralebakki ningthauna pairiba lirung tendo madu leramdrabadi ngasigi lanphamse maithiramdabasu yai. Masigi matungda Rajkumar atonbadu athengba ahingdu pothafam khanglamde. Mapagibu khangadra mayambagibu khangadra khanpham khangdre. Masadu tufak tupai aduki matik yamna wana lerammi. Adubu asum lerambadagi mahaksu tumthakre. Asumna tumthakrabagi matungda Rajkumar atonbagi manglanda saksu khangdabi sakhenbi nupi amakhak magi mamangda leplare. Aduga nupiduna amuk hairaklammi. Rajkumar, ai nangonda karigumba wahang khara hangba pame. Rajkumar atonbana khummi. Ai ngondagi kari pakhum. Aina khangadaba oirabadi aror pleta hajage. Phare Rajkumar, lan haibasi karina maru hulhanbage. Lan haibasi tauraga kari kanaba phangbage. Sakhangdabi sakhenbi. Lan haibasi aigi wakhaldadi ataidagi mathak thongingbagi lan tauba. Nupi munabagi lan tauba. Lam munabagi damag leibak amaga lan taunabani. Aduga lan haibase masina leibak tu mitkap mirau khol khonjal tabanatana karishu kanaba phangande. Matungda sakhenbiduna amuk hairakhi. Miyoiba aikhoise jiba ama oirabasu atei jibaga manadribasi karigino. Sakhenbi aina khanjabada miyoiba aikhoise jiba ama oirabasu aikhoida khantanabagi pangal yawe. Hairiba khantanabagi wakhalsi yaramdrabadi jiba ataigumna ngaihak aningba apamba lambida chalamgani. Phare aroibo oina wahang amatanga hange. Aikhoi miyoibana chatliba punsi lambisida fattabana ayamba chatlibasi karigino. Aikhoi miyoiba haibase jiba mayamsigi manungda jiba makhalamani. Maramasina oijaba thiba haibasisu jiba ataida yaubagum aikhoi miyoibadasu yawe. Maramasina ahenba pambadagi isagi nungainaba honarakpa matamda khangna fattaba lambida khongdaraklibani. O aigi wahangi pakhum matik chana pibibagidamak ai nangonda karigumba kharadi hairamge. Nangi napaning thauna naraga leiribadu kaidaunungda phaba ngamloi. Karigumba nangna nangi napaning thaubu punsi sangna hinghanba pamlabadi lambi ani khakti lei. Masisu nangi punsi lambida changyeng makhalamani. Tau muna tau. Nangi napaning thaubu punsi sangna hinghanba pamlabadi Nuralebakta changjau. Natragana Nuralebakna leiriba maning singdugi singdol taradu lalaga yamna wangba chingamakhak leibani. Makhoigi ningthaududa changjarabadi nangi napaning thaugi sida hidak soidanamak pibirakani. Adubu madugi lebaktu taibang miyoibasingdagi tongan taba leibakni. Nangna karigumba leibaktuda oina chatninglabadi aina takliba lambiduda lainingba amakhak leiramgani. Hariba lainingba ahaldo singdol mapal subagi singchepta soidanamak leiramgani. Maduda nangna phajaba wahaida nanga aiga hauzik unabagi warise tammu. Masigi matungda lainingba ahalduna nangonda likphang pareng amakhak pibirakani. Madu siraga leibaktuda changadabani. Hariba lekto yaudrabadi kaidongnungda leibaktuda nahak changba ngamloi. Karigumba nangna
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯈꯥꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯀꯨ ꯃꯪꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯎꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯥꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ 10 ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯅ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯂꯤ ꯉꯥꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ 9 ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯆꯦꯞꯇꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯁꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯀꯩ ꯂꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛꯀ ꯀꯩ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯃꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯩ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯀꯩ ꯂꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯑꯃꯣꯝꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯇꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯄꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ." ꯀꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯆꯪꯕꯗ ꯂꯤꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯇꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯇꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯗꯣ." ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯤꯛꯇ ꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯕꯗ ꯆꯍꯤ 3 ꯂꯣꯝꯗꯤ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩ ꯂꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯇꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯇꯨ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯣ." ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯗꯣ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ." ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯇꯪ ꯌꯥꯔꯛꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ, "ꯑꯕꯣꯛ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯇꯪ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯆꯒꯦ." ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜꯗꯨ, "ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
ahal oiraba hanubidugi makhong pairaga mamittagi piranga loinana thokiba thodoktugi wari pumba loinamak Rajkumar atonbana tammi masida ahalna amuk khummi isu ibungo nangi napaning thodugi sida hidaktudi aitana semba haibane nangna lebaksigi ning thousigi makhong pairaga piranga loinana phana thamoi sengna haribasu nang awafamda soidanamak tagadoribani adubu nangi narabak phabana aboki yomsida oina isu event thengnaredo asumna hairaga makhoi ani magi leibakta thokpa awanungagi wari kayamarum sanai hanubisina amuk haire isugi tungda awaba yaknaba amatta thauna phana lepangamdanaba abokna nungyayubase nangi nafamda sinarage kuirabani aina taibong miyoiba puksil sengba kanagumba amada pige haina khalibase kuirabani adubu ngasidi isugo oina thengnaredo asida sunate thangsisu nangonda abokna ngasidagidi sinarabani thangsiga loina ringai matamda nangina sada karisu tawroi kanagumba miyoiba amatana isuda sokpa ngamloi asumna makhoi ani wari kayamarum sanaramme masigi matung nongalamdai mamli tarukpa matamda Rajkumar atonbadu ahaldugi yumdudagi thoraklammi mahakna halakpa matamda lainingba matai manawdu uchek olaga lehauba mafamdu yorakle adudagidi mahak lainingba matai manawdugi matengdagi mayumda amuk halaklammi mayum yoraga Rajkumarna side hidaktu mapada pithaklammi aduga phajana pathahalle aduga mahak mayamba hatkibagi laman khumnabagidamak langidamak siam saraga lanmi araiba pumba loinamak puraklaga NURABIgi leibakta amuk leplare mayamba hatkibagi masadu thak nikna magi lanmida asumna sauna hai taribra lanmisha nakhoi mayam kanagumba amata leibaksida lan yawba yaroi ithanta mayam se lamba pagani iyambagi lamandi manaw eitana singadabani asumna hairamlaga nura leibaki thongjawdu magi thangduna yamna laina machet kayamarum thokna thugaikre tawriba matawsida nura leibaki lanmi kayamarumdu manakta karimata changsinba ngamdre Rajkumar atonbana amuk haire NURABI kadai waida lei karigumba hairabadi nakhoi pumba nathoi kanbigani haidabadi nakhoi pumba tumna hatkani lanmi singna amuke hena kiribasi Rajkumar atonbagi matungda lepliba chaurabu usektuni matamduda nura leibaki ningthaudu Rajkumar atonbagi mamangda thauna phana leplare Rajkumar atonbana ningthauda hairaklammi oh nang oire aigi iyamba hatkibado nura leibaki ningthauna usitana amuk haire nangsu nayambagi matung iningle haiba natra masida Rajkumar atonbasi sauna makha taraklammi phai karigumba nangi tenjei ama aniduna aibu sihanba ngamdraba adu oirabadi nang hingpham lairoi wa yamna sauna nganganu iya phare nakut khulai paikhalu ibani changingnasi maduda ngamba biyoiduna apambadu tongnasi asubna makhoi ani hainarakle matungda Rajkumar atonbaduda nura leibaki ningthongna NURABIna pirakpa tenayuibadu kapsilli adubu madu karisu changkhidre Rajkumar atonbana amuk hairaklammi he ningthau aina phajana haringe matamsida yahobana nangi leibakta amangata leiroi NURABI kadai waida lei hayu masidagi ningthaudusu kibadagi NURABIgi leifamdu takthorakle asumna NURABIna leiriba mafamduda makhoi laklammi matamduda NURABIna laininglaga leiribadu Rajkumar sina ure Rajkumar atonbadu yamna saungna halage haibagi matagum mabukna pirakpa thangdu pairaga yamna phingna changsilaklammi NURABI laininglaga leiribadu afaba amadi phatraba lai kayamarumna senaraga leiribani adubu Rajkumar atonbadudi nungyayoiba amadi thangyayoiba anidugi matengna mangonda karimatta tawba ngamlamde NURABIna laininglibadu tamna parap changsilae aduga NURABIgi khudangdu Rajkumar atonbana tap launa pairaga chingi aduga mayamba hatkibagi laman singlage haina thangsangdu haigatli NURABIna awaba amata utta hairakhi Rajkumar nangna aibu hatringai karigumba wafam amatang haijahoge madugi ayabadu pinabiyo
ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯁꯛꯆꯔꯣ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯨꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯣꯏꯔꯦ, ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ, ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨ, ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯍꯤꯡꯂꯤ, ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯤꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯎꯖꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯌꯥꯝꯕꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯕꯨ ꯅꯝꯊꯩꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯔꯥꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ? ꯑꯩꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯗꯕꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯔꯥꯕꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯏꯃꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯁꯤꯒ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ 14ꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3ꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯒꯟꯗꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯟꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯕꯟ ꯈꯔꯒ ꯊꯛꯅꯕ ꯌꯨ ꯈꯔꯒ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯧꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯥꯖꯒꯦ, ꯌꯨꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯛꯆꯒꯦ, ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯍꯜ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤ, ꯀꯔꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ? ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯨ ꯎꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎ ꯌꯥꯟꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯕꯟ ꯈꯔꯒ ꯌꯨ ꯈꯔꯒ ꯄꯤꯔꯒ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯗꯨ ꯅꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨꯅ ꯏꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎ ꯌꯥꯟꯐꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯤꯡ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯕꯟ ꯈꯔꯒ
ꯍꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨ ꯈꯔꯒ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯅ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣꯕ." ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯅꯤ. ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯩꯅꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ." ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯕꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯌꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯕꯣꯔ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯨ, ꯃꯔꯥꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯨ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ." ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯔꯥꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯎꯗꯨ ꯌꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯎꯔꯥꯗꯨ ꯀꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟ ꯃꯤꯊꯨꯡꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯊꯨꯡꯁꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯎꯆꯦꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯇꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯠꯍꯧꯒꯦ." ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨ ꯀꯥꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯕꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯁꯨ ꯃꯆꯦꯗ ꯅꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯥꯎ, ꯆꯠꯂꯛꯀꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯏꯁ, ꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯃꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯅꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨꯒ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯅ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯒꯥꯗ ꯆꯞꯂꯒ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯝꯄꯜꯇꯟꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨꯒ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯩꯔꯛꯏ, "ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦꯗꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ, ꯂꯝꯍꯥꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯏꯟꯅꯕꯁꯤꯗꯤ." ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯕꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯕ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯅꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫
Asum lakpa matamda ningthaugi konung yausilakhi. Simpleton na matamduda ningsinglaki. Madudi ningthau machanupidu kanamatana nokhanba ngamde. Maba nokhanba ngamba midu mahakka luhonggani haina lauthokiba ama lei. Aduna Simpleton na ningthau amasung magi machanupigi manakta pareng oina changlaknammi. Simpleton na lusingduna pareng samnaraga changlakpa. Simpleton na yetlomda chatle makhoisu chatpa, oiromda chatle makhoisu chatpa. Maduda ningthau machanupidu khangnok nokningladuna kanna nokthorakhi. Haujikti Simpleton Rajkumari adugi bor oinabagi hak amadi leire. Adubu ningthau adunadi Simpleton gi mawongdu uraga mamak nupa oiningde. Aduna marai tawrage haina ningthauna khalli. Ningthauna harai. Nupa masina yadri. Yu kharung tara thakpa ngamba mi amakhak nahak purkadabani. Hairibasi pangthuktrabadi ichanupi piroi. Matamaduda Simpleton na khalli. Aiga mamangda thengnakiba ahaldu ngamba yaina. Asumna panthaba tawduna Simpleton ahaldu thengnakiba mafamdu tamna chenkre. Mahakna uyan kiba mafamduda ahaldu phamlaga lerammi. Simpleton na prap sangsinduna ningthongna yu kharung tara thakpa ngamba mi amapur uhaibadu tammi. Matamduda ahalduna ai khawrangbana ngawduna leramlebani. Ising phana yamna thaklabasu khawrangba phatre. Ai yuligli amadi thakhrabani. Adubu marik ama thakpaga chap manakhre. Matamduda Simpleton na amuk khummi. Phare khura adudi aige hekta chapminarasi. Adudagidi makhoi ani ningthaugi manakta lakle. Ahaldu kharungda yauriba yu singdu mathang potha duna loinamak thaktokhre. Adugi matungda mahaksu hankre. Matungda sauraba ningthauna amuk harai. Masinasu yadri nupa. Chingmuk Chaoba ban ama chaba ngamba mi amakhak purakadabani. Simpleton handaksu chingnaba leitana ahaldugi manakta chenkre. Ngasagi mamangi mafamduda ahaldu adumak lerammi. Ahaldugi mabuktu phi amana chena laksilaga yamna wana lerammi. Simpleton uba matamda ahalduna harai. Ibungo ai karigumba amata charaktri. Ai laamana sigadawre. Matamduda Simpleton na harauna harai. Oh fare kuradudi chachilao. Adudagidi Simpleton ga ahalduga ningthaudugi manakta lakle. Matamduda chingmuk Chaoba chananaba mapai amakhak paiduna lerambadu ure. Ahalduna madugi mamangda phamlaga madu tapna chaba hawi. Mamai thangda pung kaya changna numittuma phamduna charaba matungda loinamak chathokre. Aduga ahaldusu bidai tawduna hankre. Ningthaudu maduda yamna ngaklammi. Simpleton na ningthauda machanupidu pibiro haire. Maduda ningthauna amuk harai. Nupa masinasu loidri. Nahakna isingdasu honba yaba, kangphaldasu honba yaba hi amakhak purakadabani. Handaksu Simpleton ahaldugi manakta amuk lakle. Ahaldugi manak yoroklaba matamda ahalduna mamon noklaga harai. Ibungo aina nangidamak thakpikre. Chabasu chabikre. Haujiksu nangna aingonda haiba lakliba hidu aina soidanamak pigani. Maramdi ahanba thengnaba matamda nangna aingonda utkibadu ai pele. Adudagidi ahalduna isingda amasung kangphalda honba yaba hi amakhak pibire. Simpleton na madu thauraga lai. Ningthauna madu uba matamda machanupibu makhatana phaduna thamba ngamlaroi haiba khangle. Aduna Simpleton da machanupidu thajare. Ningthau sikraba matungda Simpleton na leibaktugi ningthau oina yamna nunga yaifana panki.